Miyaksi bulaimon kokno twiye thaya thaini samchu phio. Abo bulaimo le jatni twiye bungkhe Riyang bo ye. Ang le Debbarma ba. Are hing buya wngphong ya, are bo ye ni comment yo bangma nugo Debbarma gurpai, are hingye comment kheyokmo. Hinkhe abono no twiye bumya ani bwsai le bono bwrwi pha chami. Are hingye bo nijer sakhuk khna riye bini akol bai maya wngbo ye ni bono le buya wng. Bo kabui ano call khai ta, ano le jobordosti hai khe khai kam khairi tongjago. Omo customer se khud sao, bo sabo ta ani bwrwi no, nini manager no chwng already rang pay khaijak, 11,000 hin sao ta. Hinkhe bo kaptwi kaptwi no bo jobordosti no bo kam ma khai ha hin sao ta. A jaga puila phuru ta na? Puila phuru direct no sao no sexual hin, mane direct kam ma khai ha hin sao ta. Omoni next ni 10 dino khe bo room o thang ha ta, hinkhe bo lungwi akoi hin sa ha ta. Hinkhe lungwi akoi bo room o 2-3 din kwlai ha hin sao ta. Hinkhe bo o ano phalmani rang bai se bono rang phirok ya hi ano jole yu do, hinkhe ang bono phirok rikha. Omtwi kam rok le ang khai man glak hinwi sakha. Hinkhe bo ano buo do, hinkhe ano totra rok o sebwi rio, gorna o, hinkhe mokol rok bo buo. Bwrwi rok no hai khe phal bwrwi bebsa khaiwi de nwng aswk bwkhang kwrak khe hai khe kok sa hinwi ang bono sakha. Laithani salo chwng joto nukha khoroksa chwla Roni mungwi buini bwrwino eba buini bihikno rang bai phalwi chao hwnwi ekdom mar khe thwi phari bujak sukha. Phiyaba chwla Roni kubui da buini bihikno rang bai phalwi cha tei chwla Roni kubui da bwrwini dui number business khlai tong aro belai kheno swngmung kotor kasajak. Amono twi chwla Ronini khuktwi kok samani khnakha, ang e bwrwino phalya, bwrwi se ani logi rwtharwi phaio, bwrwini logi mungsa hamya chaya khaya hwnwi chwla Roni sakno kaham goswi sai tongmani nukjakha laithani salni video jaga. A laijak salni video naina bagwi link description o rijak. But miyani hor jorano o bwrwi tei bini chwla eba bwsai chwngno contact khlai borokni khani kok sai khna rwkha. A kokrok wngkha, bwrwi samung khaina bagwi Bangalore o thangma jora chwla Roni samung rina hwnwi bwrwino logi twlangwi kaisa hotel o berai kabu. Tangwi hwnkhai chwla Roni buini yago rang nawi paijakni dartwi o bwrwino kaisa hotel o twlangwi tonwi rikha. Yagulo bwrwi bwkha muchungya twtwi alka chwla bai thuna chana nangkha hwnwi sai khna rwkha. Mane chwla Roni buini yago rang puila jorano nawi paijak, a bagwi bwrwino kaisa hotel o samung khaina twlangma se o hotel jaga se alka chwla bai muthori kabukha, amo hai kok ta. Bwrwini logi amo kai samung hamya khaima kokrokno bini bwsai khnaui chwla Ronino belai kheno jolijakha, samung khaina thangmani ba tangwi ani bihikno samung hamya khlairi tonikha. Bwsai jolijagwi tongma jora phano ayang chwla Roni call khairok sao, nini bihik phalnai jat se bui bai thujak chajak. Bulaina da phaidi. Chwla Roni atwi khe bar bar kok kotor sama dartwi laithani salo khe bwrwi tei bini bwsai Bangalore o direct thangwi chwla Roni bai face to face malaiwi arono bulaikha. Amo wngkha bwrwini bwkhaktwi je khnamani eba o bwrwi tei bini bwsai chwngno sawi khna rwmani ta tangwi bulaikha, reason tamo amo joto borok chwngno sakha. Tabuk borokni khugo abo kahai kokrokno khna khe bujani chwla Ronini ekdom chaya, tangwi bwrwini business khaina nangba buini bihikno sak phalwi tongo hwnkhai je o bwrwini bwsai ba atwi rok khna khe sure jolinai ta tei bubo bujaknai hai diba. Hai phano belai over khe bulaimani chaya, nangkha khe kisa misa buyakwi police case khai rwkha, police romri hokhaino kaham wngkhamu. Tabuk o incident jaga jati jat bo kisa khurchajagwi walai kaijak khe kok sai tongmani nukjakha. Bahai khe hinba je yak tise bunai chwla khe Debbarma, bujanai chwla khe Roni, bo hwnkhe Riyang bosongni. A bagwi baksa borok o jaga jati jatno tise hamya chaya khe salai tongmani nukjakha. Phiyaba kubui kok le Debbarma bosong phano, Jamatia bosong phano, Riyang bosong phano, Murasing, jesa jat phano ta nijini bihikno rang bai phal riwi business khairi tongo, sak phalwi tongo hinwi khna khe nokni bwsai hinjanai joli mano eba thamchini dartwi bwtharwibo mano. A bagwi jati jatno twi kok ta tisalaidi, swkang problem tamo tangwi bulai amono chini bujithai kaham hamya simani ulo jesa phano salaidi, amono se chwng sana naio. So chini dera baitol tei mwnaisong kaisa example saono, khoroksa chwla nini mwnai bai eba nini bihikno samung khairina hwnwi kok kaham sawi phatar hasteo twlangwi ulo sak phal rima jaga dui number business khairi tonikha do. Abo kaisa example se. Yagulo nini bai mwnai eba bihik nono call khaiwi joto kubui kok sama olo nwngbo kaham hamya sai mankha. Aphuru nwng le je o phatar haste twlangwi thangnai chwla sak phalwi toninai chwlano mwtai riwi de khulumwi tongnai eba khe yak tisai de buna muchungno comment khe sadi. Jodi chini khani kok sana thangkhe chwng to sure jolinai tei yak tisai bo bujaknai plus paithak phaisingo police ni yago bahaino yapharwi rijaknai. Tangwi hinba buile bono aswk se phatar haste samung khaina thango. Chini borok bai borok hinse kha torwi thango. Oma phatar haste thangmale bo khe chwng bai chwng se samung hamya jaga khairwi tongo hwnkhe ba amo to sure jolijaknai kok hai diba? Hinkhe tabuk o bwrwini bwsai bai same atwino wngwi tongkha. Bujaknai chwla Roni buini bihikno logi twiwi dui number business khlai ri se manjagwi tongo hwnkhe to sure no bujak sinai hai diba? O kok wngkha je yak tisai bunai chwla tei bwrwini khuktwi khwnai sai manma se chwng norokno sao. So norokbo hwnkhe je bunai chwlani khuktwino khwnadi plus o bwrwini bwkhani kokbo khwnawi naidi, bo bahai khe o chwla Roni bai sak phalwi tonijakha, bahai khe use khlaiwi tonijakha, bo tangwi bini bwsaino puila jora saya wngkha. Amorok joto norok o bwrwini khuktwi khwnawi naidi tei video no chajakha bai share khaidi. Paithago chwng tei kaisa amono abo saphinai, o jaga kebo jati jatno twi hamya chaya hwnwi ta salaidi. Problem tamo tangwi bulaikha, o problem no swkang bujiwi naidi, yagulo norok tamo sana muchung comment khaidi. Haiphano Debbarma, Riyang, Jamatia, Murasing, amtwi rok khe jati jatno tisai kok ta sadi. Jotoni bosongo na khoroksa khoroksa borok hamya chaya tongo. Khoroksa khoroknwi chayani dartwi joto jati jatno hamya hwnwi ta salaidi. Amo chini kaisa request khaio. Tamoni bagwi hinba chini o video ni main aim, main naharmung abono kaham hamya joto Tiprasa luku saimandi, bujidi. Aro kunu controversy jati jatno tei kok bangna bagwi chwng o video swnamya. Chini main naharmung abono joto Tiprasa 19 dopha thansa tongdi, kaham hamya jotono bujidi, hamya no khe hamya salainai, kaham no khe kaham sanai. Haiphano o jaga o jati jatno tei controversy wnglaikha hinkhe abo belai kheno chaya kwlaio. Problem tamo tangwi bulaikha, omo hai jorao tamo khlaithai abono discuss khai mankha belai kheno kaham. So naina dikhe norokbo je bunai chwla tei bini bwrwi tamo sakha. Actually khe abo tamo mani ba? O hai si dara do, actually mane ang boni bwsai si do. Nor kaijak kha? Kaijak pai se bwsa masa ang hata. Acha do, sagri tamo? Je puila o first din sing gothona wngmani khe do. Omo chwng khe mane chwng joto family chwng Shillong o se tongo do dara. Tabuk present o? Mane chini chwng tongmani present hwnkha khe tabuk ya, mane agini present chwng je tongwi tabuk phaimani hinkhe chwng Shillong o se bosor bosor chwng tongjak. Hinkhe ang Shillong o se mane taxi chalok tong ta, local taxi Shillong o. Chwng thung family ani ma babu, ani monai, ani buhui, ani bwsa thung oro se chwng. Je bosor bosor ta. Hinkhe ani bwrwi kisa ang bai kisa kok banglaiwi nogo thangha ta. Nogo thangmani pore o khe bo sabo bai contact wnglaiya, omo to ang to saimaya, ang to Shillong o se tongo. Hinkhe omo wngmani pore o hinkhe mane ani bwrwi, ani mane ani bwrwi no phano ang kaham hinya, mane chaya hino ang uansugo, mane ani mane bwslano bo nogo kwlango, bo loan rok sunani omo rokni hi bo ajinani hin phaiha ta Bengaluru o. Oh. Hinkhe phaiphuru pore o hwnkha khe, phaiphuru khe bo oro sok phaiphuru hwnkhe ang khobor rok maya wng thangha ta, mane khus pata kwrwi kha ta bo bai. Oh, mane khe nono saya kwrwi thangkha ta nini bwrwi ama khe. Tangwi nono khe salang di eba norokno walaijak da na kunu? Ang bo olo khe mane ek sapta de busuk tongphuru khe bo ano call khai ta khud ani bwrwi. Ang kam, ang le omo restaurant o kam khainai hin phaima se, ano le hai hai khe khai tongjago, omo masa chwla bai, hinkhe ang sungha ta, sabo, sabo hinmani bo doti saya ta, bo saya ta, bumung bo saya, hinkhe abo chwlani omo bo saya ta. Ano le bo kabui ano call khai ta, ano le jobordosti hai khe khai kam khairi tongjago. Hinkhe ang sungha, sabo chwla bomoni photo rohorgra di hin samano bo saya. Hinkhe kebono ta sadi, lachima singsa. Hinkhe ang kebono pho saya khe ang mane tong ta. Oh, mane khe nini bwrwi khwnagri, mwnai khwnagri. Tamo je nini bwrwi. Nono saya kwrwi sapta kaisa swkang sokpaijak. Sapta kaisa pore se nono to call khe sabli na. O sapta kaisa jor twi khe bo a chwla je tamo hino Roni hinmani. Bo bai no logi baksa tongwi samung khai tongkha. Je samung khaina phaimani haino ble. Hinkhe boni yago ani bwrwini yago to mobile kwrwi. Hinkhe je bo sapta kaisa ni pore khe bo kam khaiwi rang mai ha hin sao ta. Mane kam to omo hai kam hin saya dok bo ano omo khogwi se tongo bo. O, nini bwrwi nono kubui kok saya ta? Mane omo chwla bo loge tongo hin sao ta. Hinkhe aswk kok kula mula samaya hin sa ta. Bujikha. Tabuk samung khe a sapta kaisa bo bomo hai samung khe ma tongo. Norokni video jaga to tamo. Do, omo bo ang sanai do dara do, khwna de kaham khe. Mane bo sapta kaisa kam bo ani bwrwi. Ani bwrwi je uansukmani hinkhe ani bwrwi no je omo chwla samani kok. Nwng restaurant no waiter kam maini nwng. Bono sajago ani bwrwi no. Hinkhe ani bwrwi bo sa ta, "Thik ase, waiter hinkhe ang bo khai mano. Hinkhe housekeeping rok hinkhe bo ang khai mano." Hinkhe bo sao, "Waiter kam se, nini duty night shift se," hin bono sajak bo do. Hinkhe sajak hangkhe bo, mane room chamoni free, room free hin sao ta bo. Hinkhe bo oro room o no tongo ta, boni room o. A chwlani room o. Bo khe mane contractor de bomo hai hin sanai, omo to ang saimanya, contractor de bo supervisor de omo to ang saimanya. Hinkhe bono night shift hinwi omo chwla khe bono hotel o oro se kam ma khainai nwng. Hinkhe bono drop khai rw hapho do ani bwrwi no. Bo drop khai rwmani pore o khe omo masa chwla phai ha ta. Bo ani bwrwi khe uansuk bo supervisor de manager de phai, phai ha hin uansuk bo ta bo khe. Hinkhe omo chwla se bono ani bwrwi no nuk hangkhe bo je drop khai rw phai bo omo manager de supervisor de omo Roni hinjaknai chwla. Bono oro hotel o drop khai rw phai pho. Drop khai rw phaimani pore o hinkhe omo chwla phai ha ta, phaiwi chwla phaimani pore khe bono sungjak ha pho. Nwng bomo hai kam nwng siyo de hin bono sajak ha pho ta. Nini bwrwi no swngkha ta? Bo sung ha ta. Sungmani pore khe ani bwrwi sa ta ang siya. Ano le omo hin sajak ta waiter ni kam hin se oro tubujago hin sao ta ani bwrwi khe. Hai khe hinkhe omo twi waiter ni kam ya nini omo contractor de omo nini je nono tubunai bo rang 11,000 lajak phu. Ani bwrwi no phal ha ta 11,000 khe. Acha, bo rang nai paikha ta na puila o? Rang omo customer se khud sao. Bo sa phu ta ani bwrwi no, "Nini manager no chwng already rang pay khaijak, 11,000," hin sao ta. Amo puila ni kok ta na? Puila ni kok, puila first o je bono phal phuru ni kok. Acha, olo khe? Olo khe ani bwrwi kaptwi kaptwi bo ake rang se lajak hinkhe bo phainani bo khar thangmaya, thangthai se kwrwi, bono oro mobile se kwrwi hinkhe kunu khainai kam kwrwi wng tongkha ta bo bo. Hinkhe bo kaptwi kaptwi no bo jobordosti no bo kam ma khai ha hin sao ta. A jaga puila phuru ta na? Puila phuru direct no sao no sexual hin, mane direct kam ma khai ha hin sao ta. Hinkhe ang le bwsai se hinkhe ang le jole ya de tongnai ba. Abo to jole nai, jesa bwsai phano abo to. Hinkhe to acha phuru se amo hai hinkha. Abo to ekdin ni kok se bwle na. Omo kok, omo duk ya, omo kok, omo mas ni kisa swkang. Abono mane tei khe obo jephuru bo thangmani abo ekdin ni phuru amo hai kha hai de ba? Salsa ni kok ta bo hai da? Hinkhe aboni next day tani dino khe? Omoni next ni ten dino khe bo room o thang ha ta, hinkhe bo lungwi akowoi hin sa ha ta. Hinkhe lungwi akowoi bo room o 2-3 din kwlai ha hin sao ta. 2-3 din kwlai mon pore o khe, hinkhe omo chwla bono mobile pai ri ha pho. Acha. Omo je 11,000 bono phalwi chamo rang bai, bono mobile busuk ba ang saimaya, omo to ani bwrwi se saiman sini omo. 11,000 bo rang lamani bai, busuk khe mobile pai rwjak ha, omo to ang saimaya, ani bwrwi se saiman sini omo. To abo to second hand, second hand mobile to 3-4 hajar khe mankha na. Second hand mobile hin sao. Second hand mobile. Second hand mobile. Ani bwrwi no kisa, ani bwrwi bai kisa salai naigra dara he. Bo je samani, bo simani, bo ang osu siya ba. Bon bari o je bo samani se ang sai tong ta tabo. Do, do rela. Sadi. Omo khe hai se dara. Second hand mobile se 11,000 pho. Hinkhe bo, o ano phalmani rang bai se bono rang phirok ya hi ano jole yu do, hinkhe ang bono phirok rikha. Rang phirok rimani pore o Ang bono dala kok sakha, ang sori chaya kisa treatment khainani bagwi ang nogo thana nango hinwi. Hinkhe bo chwla khe sao tei ek sapta tangdi hinwi sao bo. Mane bo bai baksa samung khaidi ama hai khe? Cholo khe? Ek sapta kam khaidi hinwi hinkhe ang khaiman glak omtwi kam rok ani bwsa bai tongphuru le ang omtwi kam rok ma tangya bo saiman kha hinkhe ano bujaknai se ano hinkhe tei nabo najakya se hai se ani bwsai bwsa bo tongo hinkhe omtwi kam rok le ang khaiman glak hinwi sakha hinkhe bo ano buo do hinkhe ano totra rok o sebwi rio gorna o hinkhe mokol rok bo buo hinkhe o photo ang kaisa ani dol no rohormo tongo hinkhe boni oro delete de wng paikha saimanya bo to number bo kwrwi hinkhe, hinkhe bono ani dol no bo ang sa khna rio. O chwla Roni honjaknai hai hai khe bwrwi phal se chai tongo. Hinkhe ano bo bai bono mane bo bai thuya, bo bai use khaiya hi ano bujago hai khe rok sao ang bono. Ani dol no bo. Hinkhe tarpore nogo thangphuru, nogo thangphuru khe teisa ang bono sao ani bwsai bai se ang call ta khaidi hinwi sao do dara bono. Omo se ani bwsaino call khaigwi nini bwrwi rendi se hi ani bwsaini number boro jani ba nakha omo to saimanya lawi nini bihik rendi ang bai bo thuo chao o phaljak bwrwi se sindal hai khe sao bo. Abo hwnkhe nwng nogo thangma pore? Nogo okhli phuru bo hinwi saimano, tam, 1 tarik de bwswk o phuru call khai sajago ani husband no. Hinkhe bo bo ano kisa misa thapra rorok kha ani bwsai bo. Hwnkhe aphuru nwng khe bo nogo thang, mane biyang side o? Ophuru khe Shillong o ta chwng. Je nini bwsai bai phaikhe ta nwng aphuru khe? Shillong o bo ang nogo phaikha hin khobor mai man pore o bo ano na phaikha, na phaikhe Shillong o thanglaikha. Hinkhe Shillong thangma pore bo ano call khai nini bihik no ta nadi, rendi sinal phaljak bwrwi se hai khe rok sao. Hinkhe hai khe sakhe ang bo kubui kok no sakha, bo se hai khe phal ble ano buo togo hai khe ngo romni rok ongkhor riya hai khe sakha ang bo direct kok no. Mane nini bwsai no kubui kok sakha ta aphuru se nwng? Age bo sajak hai pho tei clear khe ang ophuru sa rokha ani bwsai no. Olo khe nini bwsai saimang pore? Simoni pore khe bo ano bukha bumoni pore yo chwng ang bo ang chaya ba ang khud ko sekha bono, ang no chaya wngkha tai ang omtwi kam rok khaiya buini kok nawi he ang sakha samani pore yo. Kenoi kam khaina hin Bangalore phai ha do, Bangalore phai phuru khe oroni teisa call khai tamo kainwi nwi switch off khailai mobile hai khe horo call khaio bo. Mane khe norok para o thangma pore o, Shillong o thangma pore o. Shillong thang pore yo teisa Bangalore. Bangalore o phailai khe kwnwi khaiwi. O kam khainai hi restaurant yo. Kam khainai hi. Abo khe khanagre, abo hwnkhe alka jaga o samung khaina bagwi phailai khe na Bangalore no. Ani bwsai bai. Acha, olo khe tamo kha phuru khe Roni tamo wngjao kha? Ophuru khe tei waisa kam khainani de ha, sido bo to saimanya, ani oro mobile switch off khaijak do, hwnkhe ani bwsaini kaisa se on khaio. Twma mani hinkhe o Roni se call khai bar bar jate jat kok rok sao, ani oro mobile on khaikha hinkhe. Hinkhe ani bwsai bo joleo hinkhe bo switch off khlai rokha ani mobile, hinkhe ani bwsaini mobile o call khai bo bulainani rok ani dol bwswk kwbang no sai de man, ang oroni don se hai khe rok kok sao, hinkhe sitra sitra kok omo kok sanani bo iko wngya mwchangliya bo kok samani. Hai khe rok sao, hinkhe location bo rohor ha, rohor kha, rohor kha hinkhe. Location khe sabo rohor, Roni no? Roni rohor kha. Ano rohor o Roni, phaidi malaina mama hing bo hino ano. Hwnkhe ani bwsai bai bulainani bo, bo sao. Hwnkhe a Roni khe saide man je nini bwsai bo tabuk nwng bai baksa no Bangalore phaijak rok hwnwi. Sio bo bo sanmano, sanman tei tei se bo call khaiye, o tamjani bono jole rwo, ani bwsaino. Acha, hwnkhe olo khe? Ophuru khe bwsaino twi phaidi, bwswkni aswk chwla khomata kwbang hai khe rok sao bo. Hwnkhe boni logeyo masa chwla tongo do boni friend, ani bwsaini friend, hwnkhe borok kainwi thanglaiha, hwnkhe orono kok sitra petra oro malai laikhe, sitra petra obo Roni kok sakha sakhe, tarpore walaikha, walaimani bulai laikha. Aswk do bo bumani naikhe to dugu to manya hai pho o thwi rok phaimani omo kisa. Thwi phaikha ta. Arbo bo aswk bujak ya. Hwnkha khe do acha abo koi tarikh ni kok abo? Bulaimani? Bo Wednesday de wngkha, ang bo aswk buju manliya. Acha, hwnkhe a je bulaima dino hwnkhe tabuk norok kwtham wngkha, hwnkhe Roni ni logi sabo sabo tong? Saimanya ang bo. Bini khe bono phai? Bo saichung phaio. Oh. Ga male phe Roni khe tam saka ba je nini chwla tam saka bo? Bo ba hai khe jole nani kok rok nini bwrwi sindal se hai khe rok kok sao phaljak bwrwi se. O mobile bo boro bini ama pai rw ba ang se pai rw o hinkhe ang bo bono sa rw kha ta ano ba ano phalwi se pai rw ble boro nini rang nini kamai boro ni nini kamai hinkhe ang bono sa kha. Bwrwi rokno hai khe phal bwrwi bebsa khaiwi de nwng aswk bwkhang kwrak khe hai khe kok sa hinkhe ang bono sa kha. Hwnkhe aboni ulono je a video nukmani wnglaikha ta? A video khe sabo record khaikha ba bo? Bo ani bwsai record khaio, twma hinkhe omtwi kaisa borok chaya ba, bwrwi bebsa khainai rokno khe hai khe buna nango hinwi ani bwsaino record khaio boni mobile bai. Bujikha bo to. Tabuk je non kok khna je ang buji mano, o je Roni hwnmani logi onek hamya khaikha. Hwnkhe onek hamya. Abo nini bwsaini jagao ang phano wngkha khe ang bo jolinai hai diba? Omo jolemo bo kok se pailai kha Shillong tongphro. Hai pho teisa o Bangalore phai phuru se bo se bulainani kok rok sao, omtwi kok nini bwrwi sindal se hai khe rok sao khe sab chajaknai ba bono. Twmani hinkhe buthar khibinai bo Debbarma jat chaya hai khe se comment rok bo khaijago. Mane ta je nini bwsaino ta boto Debbarma hai da? Debbarma jat chaya bono buthar khibi ronai gurpai, gurpai khe gurpai jat chaya hai khe rok sajago. Bujikha. Hwnkha khe tabuk je, tabuk ama hai khe gurpai gurpai hinwi sanai khe to kwbang kok borok je a kubui kokno sai manya. Direct kok san thang khe to Riyang bai Debbarma ama hai kok wng tongkha hai diba? Hai no wng tongkha tabuk. Tabuk teibo mane Debbarma gurpai hinwi kok kasai tongkha ta. Kasai tongkha, Debbarma jat gurpai jat chaya, bono buthar khibina nango hi. Je kono jaga nok phano buthar khibidi hai khe romgwi, buthar khibidi hai khe sajago, hinkhe photo bo ang nukha, ani bwsaini bai ani oro upload khaijakmani. Hwnkhe asol bisoi to tamo khe wngya abo nwng bo siwo hai diba? Tabuk to Debbarma bai Riyang controversy hai se wng tongkha. O dartino khe tabuk jodi nwng amono tei sana kwlai hinkhe jeta, nwng bo to Riyang khe nini Riyang bosongni jeta takhuk bukhuk borokno kunu kok kwcharnani kunu sana da muchung. Omono tei je nini bwsaini bwkhak twi ta o problem no. Miyakhe bulaimon kokno twiye thaya thaini samchu phio. Abo bulaimo le jatni twiye bungkhe Riyang bo ye. Ang le Debbarma ba. Are hing buya wngphong ya, are bo ye ni comment yo bangma nugo Debbarma gurpai, are hingye comment khe yokmo. Hinkhe abono no twiye bumya ani saile bono bwrwi pha chami, are hingye bo nijer sakhuk khna riye bini akol bai maya wngbo ye ni bono le buya wngse. Jotono khakchangha aswkno ani kok le.